कम ती मांग थोड़ंगी तना lamsogo tabo khangke ang bengo thanai dong bengo pungo thangli ang tabo 3ta baji tongo 3 gon thangsinai obase barjandi no hangkai kisa gari rok manyangu abana tawanai tongkha gari da phaino phaiya borok kuplung mang da phaino gar driver se jakri hine yaktal khai kalang thangka ta hijinai tabo mana singjau nai ta scooty rok tang hang khe tang no tobak birma hai ke scooty kam gar sina sing tang na kham hey gari khungsa hai ma koplang sing na ko gari na sing tong man jago ta drisyo no khanai thok ngai somoi nukjagai tangkha somoi busuk nai thok na khali tabo khangkang gari mankha gari manai bazar sogai phonok sinai naroma ang bengo habui paikha bengo habui paye iko boy malakha tabgo baisang bazar berelai sinai wari wari kungjak bokha bazar beranya hane iko tabo kha kisari dukan berene lekha ri dukan haipun pura belaria pura ase bazar kotoma bahake berai bane ba kisacha berai siwanta tabo kaisa iko palar se sopailai jauka tamo khlaijak tongna halnai di ko dinang bazar thangpurana hari seimasa dongmani he khai masi jaya yakung sekong sakri yakung yasabani botam ka him tongna halnai di ko mute ka him dini ni jara tai musuk na please je nai tongnai katalangai video na nai tongnai rangsak ni mari ke song subscribe khanya ta pokdi like rana ta pokdi share khanya ta pokdi tai comment box kaham ke comment khanya ni ta pokdi tata dini jara tai musuk na next video one mal lesna